مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرض دانه سبل ختم الرسل، مولع كل جسم، غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا. نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan masjid apre Salatul Isha. Nou fer tilawatul Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid. Nou lir hamd, nou fer eloz lor piare mehboub Janab Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer manqabat lor Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou prezans e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou bann ibadat dan so barga e par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou dwa e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Amin, summa amin, ya Rabbul Alamin. Kouma tou mousalman ki nou finn reyni isi, nou kone nou vinn dan enn program ki nou apel li Igyarvi Sharif. Pou ki rezon nou selebre Igyarvi Sharif e ki vedir Igyarvi Sharif? Li inportan pou note ki letan ou pe al enn plas dan enn program oubien dan enn mehfil, li ti bon pou ou kone ki mehfil ou pe ale, pou kisannla ou pe al fer. Pou ki sa personalite la ki nou reyni la isi azordi pou fer so zikr, sa osi ou bizin kone. Premie dabor ki nou apel li Igyarvi Sharif, vedir an Ourdou 11, nou dir Igyarvi 10, 11. 11, vedir 10 apre 10, nou vinn 11. E Igyarvi Sharif, 11em zour dan lemwa kot Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu ki ti gagn so wafat, alor 11em zour, nou selebre Igyarvi Sharif, se sa ki nou pe selebre pou Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu. Alor nou get enn tipe apropo Sayyidina Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu ki finn ansegn ummat Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pran depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, premie sink verse ki finn desann, apre 23 banana ekel ki Qur'an inn pran pou desann, sa Qur'an ki 100 banane avan li ti ete, li parey azordi. Qur'an ki ti desann lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Makka, azordi si li parey. Verse Qur'an ki ti desann dan Madina, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, azordi si li parey. E inshallah, li pou res intak ziska Qiyamat. Sa, se enn mirak de Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, tou bann awliya kiram ki vini, alabaz, premie kiksoz, avan ki li montre ou namaz, roza, hajj, zakat, vedir avan ki li aprann ou ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, premie kiksoz ki li dir, netway ou leker an premie. Sa premie kiksoz. Vedir ki serti leker la pou nwar antie, letan ou pou fer ibadat, koumsi li pou flote. Koumsi ibadat la, li pou flote, li pa pou penetre dan lekor la oubien dan leker la. Alor, alabaz, avan ki ou aprann wazou, ghusl, namaz, et cetera, et cetera, li aprann ou kouma pou netway ou leker. Ou gagn fin, ou vant pe tourne, ou vant pe kriye, ou pe gagn fin, alor sa mesaz la, li anvway dan ou servo ki ou pe gagn fin, ou al manze, ou vant inn plin. Letan ou gagn swaf, li avoy sa mesaz la dan ou servo, ou servo dir ou, ou pe gagn swaf, ou pou al bwar delo, ou swaf inn pase. Me dan nou leker, li nouri ni par manze, ni par delo. Nou leker li nouri par tilawatul Qur'an, nou leker li nouri avek ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, avek sa ki nou leker li nouri. Mintnan, tou bann awliya kiram ki vini alabaz an premie ki li finn montre nou, netway nou leker kont ipokrizi, letan fer gouna, demann tawba, letan ou'nn fer enn pese, repanti avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor tou seki vini, Alabaz, premie kiksoz zot finn ansegn sa, netway ou leker. Kifer? Parski letan nou lir Koran, nou pou trouv enn verse kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki, o bann mouselman, o bann ehle iman, mem dan prezans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann personn ki move, mem dan so prezans. Mem dan so prezans, ti ena Yahoud ki linn aksepte kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me ti ena osi bann personn ki gramatin tanto inn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, me sa pa'nn finn fer lefe lor zot. Parey kouma nou dir Abu Lahab. Mem gramatin tanto li ti pe get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn fer lefe lor li. Kifer? Parski dimoman ki Allah subhanahu wa ta'ala li met enn sele dan enn dimoun so leker, alor mem papa Sinwa si pa pou kapav tir sa sele la. Mem papa Sinwa si pa pou kapav retir sa sele la. Kifer? Parski Allah inn met enn bann avek li. Aster bizin kone ki amal, ki kiksoz ki ou fer ki Allah met sa sele la dan sa leker la. Ki kiksoz ou fer koumsa grav, ki Allah li met sa sele la dan enn kalite fason, personn pa pou kapav tir sa, exsepte Allah. Alor, alabaz nou dir, "Inna Allaha ala kulli shay'in qadir." Allah ena kapasite dan tou. Lor tou kiksoz, Allah ena kapasite. Zot tou ena iman lor la. Alor, nou al gete ki bann amal ki fer ou leker vinn mourda, ki Koran pe dir, ena dimoun, li pe manze, li pe bwar, li pe marse, li pe travay, li pe fer tou aktivite, me Koran finn apel zot bann mourda, bann dimoun ki mor. Ki sa bann dimoun la sa? Se bann dimoun ki zot leker inn ranpli avek bann tas nwar, bann pese ki zot finn fer e zot pa'nn repanti. Nou al gete, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir, kouma enn leker li gagn malad, kouma enn leker ki Koran apel sa mourda, kouma enn leker vinn mourda, nou al aprann ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir nou. Premie ki li dir nou, li dir nou, "Hifzul lisana min ghibati." Protez ou lalang kont ghibat. Premie kiksoz ki fer ou leker mor, se ou fer ghibat. E atraver ghibat, pou ghibat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ghibat li pli danze ki zina. Zina si pa bon, ghibat si pa bon, me ghibat li pli danze ki enn personn fer adilter. Kifer? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li rakonte, li dir, letan linn al lor Miraj, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti vizit lanfer, linn trouv enn sertenn bann kalite personn, kot Allah subhanahu wa ta'ala inn donn lord bann farishta, bann anz, ki, o bann anz, pran bann sizo seki an dife e koup zot lalang. Pran bann sizo an dife, koup zot lalang. Letan inn koup lalang, inn gagn douler, lalang inn revinn parey kouma li ti ena, rekoup li ankor. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zot met de savat an dife, koumsi de savat avek labrez. Samem sifi pou bril antie ou lekor ziska ou krann koule kouma delo. Sa Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, bann pinision ki linn trouv bann farishta, bann anz pe donn bann personn. Alor, Koran ki ti ena dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Koran la, azordi si li parey. Parol ki ti ena avan ki ti desann, azordi si li parey. Deziem, Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu dir, pa swet personn so maler. Sa si li fer ou leker vinn mourda, pa swet personn so maler. Ki nou konpran, pa swet personn so maler? Par exanp, enn personn, linn glise, linn tonbe. Di moman linglis inn tonbe, ou inn trouv sa aksion la, li inn blese enn tigit, par exanp, li inn gratine enn tigit dan so tibia, ou dir ki ti a bon so lipie mem ti kase. Ti a bon ki so lame mem ti kase. Ti a bon so latet mem ti kase. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa se enn mwayin pou fer ou leker vinn mor, parski li pa bizin swet maler so prosin. Imam Bukhari rahmatullah alayhi, zot tou konn Imam Bukhari. Imam Bukhari rahmatullah alayhi, li dan enn lavil, li ena pou al dan enn lot lavil, li ena pou pas, pou travers enn larivier, kouma nou dir, enn gran larivier, pou travers sa, pou al lot kote, pou al resers bann hadis. Alor, dan bato, enn personn inn vinn koz avek li. Personn la labarb, inpe paret relizie. Alor, li'nn al dir, li'nn koumans koz ar Imam Bukhari rahmatullah alayhi. Imam Bukhari rahmatullah alayhi, li dir, li'nn koumans koz avek li, li'nn trouve ki sa personn la, li onet enn tipe dan limem, li'nn koumans koz avek li. Imam Bukhari rahmatullah alayhi, li enn gran muhaddis. Alor, li enn personn inn koz avek li, li pe koz sa personn la. Koz koze koumsa mem, Imam Bukhari rahmatullah alayhi dir li, mo pou al dan sa landrwa kot mo pe ale la, mo pou al laba, mo pou res tan zour, e letan mo pou res tan zour, mo ena 1000 dirham avek mwa. Mo ena 1000 dirham avek mwa. Imam Bukhari, so kas, so 1000 dirham, li'nn dir sa personn la ki li pe koz koze an bato, ki li fer so konesans, li dir li, be mo ena 1000 dirham avek mwa, tan zour ki mo pou res dan sa pei la. Alor, sa personn la, mem ti pe paret onet, mem ti pe paret koumsi dindar, kouma nou dir, lespri la inn vire. Lespri la, li'nn vire. Li'nn dir, kouma mo pou kapav gagn Imam Bukhari so 1000 dirham? E 1000 dirham dan sa lepok la, koumsi ou'nn gagn 1000 ero avek ou la. Alor, li dir, kouma posib ki mo pou gagn sa kas de Imam Bukhari? Alor, pe fer vwayaz, li'nn kit Imam Bukhari, li'nn al asiz dan enn kwin. Apre enn ti moman, li'nn koumans kriye for-for. Li koumans dir sa ansarz, ki sa ansarz sa bato la, li koumans dir li ki mo 1000 dirham inn perdi. Li'nn rod fer krwar ki sa 1000 dirham la se pou li. Imam Bukhari inn dir li, mwa mo ena 1000 dirham pou mo pas mo sezour laba. Li'nn dir ki li'nn koumans dir, li dir, o kapitenn, mo'nn perdi 1000 dirham. Aster Imam Bukhari rahmatullah alayhi, gran muhaddis, li'nn koumans gagn traka. Inn dir, sa kalite dimoun la si exis, mwa mo'nn dir li tou sekre e li pe vir kont mwa mem. Alor Imam Bukhari rahmatullah alayhi, akoz Allah, so Rasoul, so bann hadis, li pran sa 1000 dirham la, li plonz li dan delo. Alor kapitenn dir, be pou koumans fer enn lafouy. Koumans fer lafouy aster. Koumans fer lafouy. Koumans fer lafouy, vini, vini, ziska ariv kot Imam Bukhari. Imam Bukhari rahmatullah alayhi, li, li'nn fouye, pa'nn gagn okenn larzan. Kapitenn la dir li, mo krwar, twa, pa kone ki'nn ariv twa, me pena personn pa'nn pran to 1000 dirham isi. Alor, li'nn aret fer lafouy. Apre, li revinn kot Imam Bukhari, li dir, Imam Bukhari, to ti dir mwa to ena 1000 dirham avek twa, be pena nanye avek twa. Li dir, mo'nn dir twa enn kiksoz ki to pe paret dindar, to ena enn tigit onette dan twa. Me to'nn revir kont mwa mem, to'nn vinn kont mwa mem, to pe dir mwa to'nn vinn rod pran sa larzan la, e to'nn finn rod fer krwar ki twa to an rezon, mwa mo an tor. Sa ki to'nn vinn la, problem se sa, pa sa 1000 dirham la. Problem ki manier ki to'nn dir li, koumsi twa ki ena rezon, mwa ki ena tor. Mwa, mo pe sorti, depi sa lil la pou al dan lot lil la, pa koz mwa. Pa koz twa, pa koz intel. Mo pe ale pou sa bi la, pou pran ledikasion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou propaz sa zenerasion a zenerasion. Me twa, get ki kalite problem to'nn finn kre devan mwa la. Li dir, be, o Imam Bukhari, ki to'nn finn fer avek 1000 dirham? Li dir, mo'nn pran 1000 dirham la, mo'nn plonz li dan delo. Li dir, 1000 dirham to'nn plonz dan delo? Imam Bukhari dir, Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so hadis, li ena pli valer ki sa 1000 dirham la. Sa bann personn ki li ena nisbat, li ena koneksion avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so parol moubarak. Li ena koneksion avek Allah subhanahu wa ta'ala, so liv Kitab Hidayat, li ena koneksion avek sa. Me azordi, malgre sa Koran ki ti ete dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam osi, zordi si li parey. Me letan mo ti pe vir, vir paz, mo'nn tom dan enn verse kot Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir, "Ya ayyuhallazina amanu," o bann selwi ki ena iman, "ittaqullah," per Allah subhanahu wa ta'ala, "wa qulu qawlan sadida," e koz bann parol ki drwat, koz bann parol ki vre. "Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum." Li, Allah subhanahu wa ta'ala, letan to pou koz vre, to pou koz drwat, to pou koz bien, Allah ki li pou fer? "Yuslih lakum a'malakum." Allah pou redres to bann aksion. Me si zame to ena kit febles, Allah li pou donn twa hidayat pou redres sa. E Allah ki pou fer? "Wa yaghfir lakum zunubakum," e Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn to bann pese. "Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima," e selwi ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala e so mesaze, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor li, sa personn la, li gagn sikse dan dounia e li gagn sikse dan axirat osi. Zis de verse, Soura 33, verse 70, 71. De verse. Allah finn dir, o bann selwi ki ena iman, per Allah e koz bann kiksoz drwat. Si zot pou koz bann kiksoz drwat, Allah pou redres zot bann aksion, Allah pou pardonn zot bann pese, e selwi ki obeir Allah e so Rasoul, alor sa bann personn la inn gagn sikse. Vedir, kan Allah pou redres ou bann aksion, bann mankman ki ou ena, letan ou'nn koz enn kiksoz drwat, ou'nn koz enn kiksoz ki vre. Me dir mwa, si ou'nn koz enn manti, eski Allah pou ed ou pou redres ou aksion? Zame non. Si Allah subhanahu wa ta'ala, ou'nn fer bann zigzag, eski li pou ed ou, li pou donn ou hidayat pou redres ou bann aksion? Non. Lamem, se enn plas a reflesi pou bann mousalman, ki, o mousalman, pa get X, Y, Z, get pou twa. Kouma to'nn vini, to'nn vinn tousel, letan pou kestionn twa dan kabar, pou kestionn twa tousel. Pa janab entel, janab entel, janab entel pou twa, non. Li pou la, li pou fer enn tigit dwa pou twa, apre li pe ale li. Li plore pou twa enn semenn, enn mwa, 2 an, 3 an, 5 an, 10 an, li'nn ase avek twa li. Kisannla pou pas tou sa bann martir la dan kabar? Kisannla pou ena kit kamarad laba? Pa pou ena personn laba. Twa, to bizin reponn pou twa, ki to'nn finn fer twa. Letan Allah subhanahu wa ta'ala pou poz kestion, li pou dir, o entel, o entel, enn non, o enn dimoun, o entel, kifer to'nn finn fer sa? O Allah, entel ti tant mwa. Allah pou demann li, be eski twa, mo ti donn twa lespri? Mo ti donn twa lintelizans? Ki to'nn finn fer avek sa? E parfwa nou, nou dir ki wi, nou pou rant dan Jannat. Rant Jannat, li pa propriete personn. Jannat, li pa propriete personn. Fode ou fer sa bann bon aksion la pou rant laba. Me si gramatin tandan ou pe manti, vandredi aswar ou vinn dan masjid, ou reyni, ou fer astagfirullah, ou fer zikar enn tigit, letan ou sorti, dir, "Wa, mwa, mo gouna inn fini, mo gouna inn efase." Manti. Mem bann awliya kiram dir ou, sa zikr ki nou pe fer la, sa, kouma ou'nn fer enn pese, pa sa ki pou efas ou pese. Sa se enn tretman pou ou leker sa, ki sak semenn oubien toulezour ou fer li. Sa enn tretman sa pou ou leker. Li pa'nn dir ou avek zikr ki li efas ou bann gouna, non. Tawba ki efas ou bann gouna. Kouma tawba pou aksepte aster? Imam Nabawi radiyallahu ta'ala anhu dir, E li dir pou tawba, ou repanti, li aksepte devan Allah subhanahu wa ta'ala, ena trwa kondision. Premie kondision ki ena, sa gouna ki ou finn fer li la, ou pa bizin re-repet li. Sa premie. Deziem, li dir ou, sa gouna ki ou finn fer la, ou bizin gagn laont ladan. Malgre parol Allah, malgre parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou'nn son konpran, ou'nn fer li. Sa deziem. Vedir, gouna ki ou'nn finn fer, pese ki ou'nn finn fer, ou bizin gagn onte ladan. Trwaziem, li dir letan ou fer enn ahd, vedir enn promes dan Allah subhanahu wa ta'ala so barga, e promes ki kalite promes? Enn promes ki sinser. Pa akoz li ki mo'nn demann tawba, pa akoz lot la la ki mo'nn demann tawba, pa akoz sannla la ki mo'nn demann tawba, non. Sa kiksoz ki mo fer la, zis mwa avek Allah ki kone. Mem mo madam pa kone, mem mo tifi pa kone, mem mo garson, personn pa bizin kone, zis twa avek Allah. La trwa kondision. Imam Nabawi radiyallahu ta'ala anhu dir. Me letan leker inn vinn nwar, okenn bon kiksoz li pa penetre ladan. Alor sa, li fer ou leker vinn mourda. Trwaziem kiksoz, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala dir, pa fer boufonnri avek personn. Parfwa, ena boukou, mem parmi nou osi ena boukou, inn trouv enn personn, fer enn boufon avek li. Par exanp, inn trouv enn personn ki inpe, li pa'nn abiy bien, par exanp, li pa'nn met enn kostim parey kouma li, alor li pou dir, "Get so zar enn kout. Get sannla, li koumadir SDF." Me sa, mo garanti ou, parmi nou aster la, ena SDF konn Koran plis ki nou la, aster la. E sa, li enn laont pou nou, sa. SDF ki'nn res dan lari, li'nn konn soura, li'nn konn Koran plis ki nou, nou, nou ena lakaz, gramatin tanto nou res o so. Kisannla pli bon ki nou la? E nou, nou pe riy li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir pa fer boufon avek ou kamarad. Parski sa boufonnri la, li amenn ou, li fer ou leker vinn mourda. Kapav ou zordi ou pe riy li, Allah pran enn tes avek ou demin, fer ou vinn dan sa sitiasion la. Parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ki letan ou pa'nn gagn enn malad, pa tir enn bahana akoz malad la. Par exanp, nou dir, mo pa'nn al travay azordi, patron pou demann mwa demin, mo vant ti pe korde. Mo pou dir li, mo vant ti pe korde. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ki pa dir enn malad kan ou pena, sinon Allah pou donn ou enn kiksoz, enn maladi pli grav ki sa demin. Sa parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pou vre sa. Li vre mem e li pou porte si. Si ou pena enn malad, pa dir ou ena sa malad la, sinon Allah pou donn ou enn maladi pli grav ki sa. Katriem, Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu dir, ki letan ou koze, koz laverite. Mem si li pou bles kikenn, ou koz laverite la. Li pou bles li konbien? Enn semenn, de semenn. Apre sa, li pou revinn parey, li pou redrese. Allah pou refer ouver enn semin pou sa redrese. Me si ou'nn koz enn manti, ou bizin koz 100 manti pou kouver sa enn manti la. Par exanp, mo'nn pran kas prete avek kikenn. Mo dir li, ou kone, pas mwa 5 ero avek twa, demin mo pou donn twa. E demin mo kone mo pa pou donn li mwa. Mo dir li, donn mwa, demin mo pou donn twa. Inn ariv demin, e to kone, kas la, mo'nn bliye lakaz. Ale, enn zour, eskiz. Le deziem zour, ou inn vini, e mo kas kote? Ou dir, e to kone, e mo ti bien bizin, mo'nn al aste medsinn pou mo mama oubien pou mo papa, mo'nn servi kas la. Apre mo donn twa. Apre, koumsa, inn roul, roul, inn koz, koz manti, koz, koz manti. Finalman, ou trouve ki li'nn koz 100 manti akoz enn manti ki li ti koz an premie. Pli sinp dir li ki bay, mo dwa twa 5 ero, donn mwa enn ti letan, mo pou retourn twa li. Fini. Me ou pou roul li, ou pou koz manti, akoz enn manti, finalman, ou'nn koz 100 manti. E Allah subhanahu wa ta'ala, klerman, li pe dir ou, "La'natullahi alal kazibin." Malediksion Allah subhanahu wa ta'ala lor bann manter. E sa, tou dimoun kone. Fek la nou ti fek aksepte ki Allah ena tou kapasite. Me letan Allah pe dir ki malediksion lor bann manter, alor eski sa parol la li vre oubien li fos? Si nou dir sa parol la li fos, alor Koran manti alor? Non. Koran, la rayba fi, pena okenn erer, pena okenn dout. Letan ou koz manti, malediksion la ou pou porte, ou pou gagn li ou. E seki pli grav ladan, letan enn dimoun pa'nn fer enn kiksoz, li pa'nn fer sa aksion la, ou dir li'nn fer sa aksion la, li'nn fer sa. Ou pa okouran nanye ou. Par exanp, nou dir, enn personn, li dir li'nn kokin kas. Premie kiksoz, ou pa'nn trouv li. Deziem kiksoz, ou pena enn prev solid avek li. Trwaziem kiksoz, ou pa okouran mem eski li'nn pran oubien li pa'nn pran. Me zis ou'nn akiz li koumsa, wi, li enn voler, sa enn kokin kas, sa li'nn fer sa, li'nn fer lot. Finalman, tann konsekans. Letan ou'nn dir sa, enn, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, demin, letan to pe demann, to pe repanti, to pe demann tawba, Allah dir, pa vinn demann tawba avek mwa aster la. Al demann sa piti la. Al demann sa personn seki to ti fer so leker fer mal, sa premie. Deziem, letan malediksion Allah port lor enn kikenn, ni rahmat, ni barkat, ou trouve lavi la inn vir anba lao. Pa pe kone mem ki pe gagne. Gramatin tanto, pe lir namaz, pe lir sa, pe lir lot, pe lir wazifa, lot, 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 ou trouve lavi la pe pli baskile, pe ale mem. Me ki rezon ariv tou sa bann kiksoz la? Alabaz, premie bann step, vedir leker la mem, nou fini met li dan enn difikilte. Sa kiksoz ki nou bizin tret li, e ena bann oulama kiram dir, leker li koumsi enn later, koumsi enn later ki ou zet enn ti lagrin ladan, li pouse. Alor sa later la, ou pa bizin les li vinn dan bwa ou. Leker la, ou pa bizin les li vinn dan bwa ou. Vedir, letan gagn enn ti move lerb ladan, ras li. Plant bon kiksoz ladan. Plant bon kiksoz ladan. Dimoman pou arive ou'nn plant bon kiksoz partou, alor zis bon kiksoz ki ou pou trouve ladan. E sa, li pou reflekte lor enn dimoun. Me letan move zerb, move zerb inn pran, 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 inn ale, dernie ler ou trouv sa dimoun la vinn pli gran move zerb. Ou trouve, li vinn pli gran katastrof. Kifer? Parski leker la, li pa'nn finn konn fer so tarbiya. Nou al gete Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ti pe tret bann sahaba kiram. Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba kiram, ninport ki kestion zot ena, zot dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo dan tel difikilte, mo pa pe konprann kiksoz, demann mwa li, dir mwa li. Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, tel kiksoz mo pa pe konpran, alor, ya Rasulullah, dir mwa li." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam explik zot sa. Alor, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir, letan ou koz manti, enn malediksion Allah lor ou, e letan ou koz vre, sa li fer ou leker vinn reviv. Vedir, li pou ankoler, personn la pou ankoler enn zour, de zour, les li ankoler. Ou pena pou rann kont ar li, ou ena pou rann kont avek Allah ou. Ou pena pou rann kont avek personn, ou bizin rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala. E dernie konsey ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu li done, li dir, "Qalu salati ala waqtiha", fer namaz dan ler. Vedir, ou fer namaz dan ler ki li bizin ete, ou pa fer namaz Fajr apre Isha. Ou pa ranplas Zohar apre Maghrib. Ou pa ranplas Asar landime Zohar. Non. Ou fer tou namaz dan so ler, lerla ou trouve ki kalite baraka ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou donn ou, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. Ti ena ankor pou explike, me inshallah, letan li limite, inshallah, la prosenn fwa, nou kontigne apropo sa. E Allah subhanahu wa ta'ala pli devan, li koz lor enn kiksoz ki apel amanat. Amanat ki Allah ti propoz montagn, montagn ti refize. Amanat ki Allah ti propoz later, later ti refize. Me dimoun, li dir, "Oh Allah, mwa, mo ena kapasite la pou sarye sa amanat la." Finalman, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki li'nn retrouv limem dan enn gran difikilte. Letan inn propoz later sa, later inn refize. Letan inn propoz lesiel sa, lesiel inn refize. Me letan inn propoz imin, imin dir, "Wi, mwa, mo pou kapav sarye sa, mo pou kapav fer sa, mo pou kapav atenn sa responsabilite la." Me finalman, limem, li met li enn gran difikilte e ou trouve, finalman, li vinn parmi bann gran, gran ignoran. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou dwa e li donn nou tawfik pou netway nou leker avek kont ipokrizi, kont bann ribat, kont bann manti. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou deboute, nou fer salat.